Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan channel YouTube Tuan Pemula. Pada video kali ini saya kedatangan sebuah mixer Maspion ya teman-teman. Oke, di sini sebenarnya mixer ini masih hidup teman-teman, namun bunyinya sudah sangat kasar sekali teman-teman. Dan ini sudah pernah dibongkar dan sudah diakalin ya teman-teman, yang mana ini sudah tidak dapat dicabut karena sudah dilem teman-teman. Oke, sebelumnya akan saya coba terlebih dahulu. Sangat kasar ya teman-teman. Oke, langsung saja akan saya bongkar terlebih dahulu. Namun sebelumnya seperti biasa akan saya jeda ya teman-teman, biar tidak terlalu banyak makan waktu. Oke teman-teman, seperti ini dia ya. Namun di sini yang sangat disayangkan, ininya sudah dilem ya teman-teman, sehingga tidak bisa ditarik teman-teman. Dan sudah sangat kotor sekali ya teman-teman. Oke teman-teman, mudah-mudahan teman-teman dapat melihat secara jelas ya teman-teman. Di sini bunyi kasar disebabkan karena ini sudah oplek ya teman-teman. Ya dia, ini saya rasa dudukan bearing sudah hancur teman-teman. Oke, akan saya bongkar terlebih dahulu ya. Sebenarnya kenapa ini bisa longgar seperti ini? Seharusnya as ini tidak bergerak seperti ini ya teman-teman. Oke, seperti ini dia ya teman-teman. Nah, ini dia. Sudah oplek ya teman-teman. Entah ini dudukan bearing atau mungkin bearingnya sendiri yang oplek teman-teman. Oke, akan saya buka dulu. Untuk ngebuka bagian ininya cukup ditarik saja teman-teman. Namun ini agak ketat. Jadi ini dicongkel saja. Karena cukup ketat ya teman-teman. Oke. Entah ini memang diganjal atau ada benda masuk, saya juga tidak paham. Tapi kelihatannya ini sudah pernah dibuka ya teman-teman, sehingga ini agar lekat dia diganjal lalu dilem teman-teman. Jadi ini sudah bukan perawan lagi ya teman-teman. Ups.
Oke teman-teman, ternyata di sini tidak menggunakan bearing ya teman-teman. Di sini menggunakan bushing. Sama halnya dengan kipas angin, di sini juga menggunakan bushing. Masalahnya di sini saya juga tidak mempunyai bushing yang seukuran dengan ini ya teman-teman. Fix masalahnya ada pada bagian bushing ya teman-teman. Ini dia, sudah oplek seperti ini. Namun sangat disayangkan di sini saya tidak mempunyai penggantinya teman-teman, sehingga harus saya simpan terlebih dahulu, saya orderkan. Atau mungkin ada kipas-kipas mini yang seukuran dengan ini, akan saya cari terlebih dahulu teman-teman. Jika ada maka akan saya kanibal. Oke teman-teman, di sini saya mendapati sebuah bushing yang seukuran. Ternyata bushingnya punyanya kipas angin yang mini ya teman-teman, kipas yang karakter. Ini sangat cocok teman-teman. Akan saya buka terlebih dahulu, akan saya kanibal ya teman-teman. Maaf teman-teman, ternyata tidak cocok juga, dan ini langkah terakhir ya teman-teman. Jika punyanya blender ini juga tidak cocok, maka terpaksa harus dicarikan bearing besok teman-teman. Ini saya coba buka terlebih dahulu punyanya blender ini ya teman-teman. Mudah-mudahan cocok teman-teman. Oke teman-teman, ternyata benar yang cocok itu punyanya blender ya teman-teman. Ini sangat cocok dengan punyanya blender. Jadi akan saya ambil bushingnya terlebih dahulu. Oke teman-teman, ini dia, dan sudah saya tambahkan grease ya. Tinggal masukkan ininya, bushingnya dan kapas yang tadi, kemudian kunci kembali. Oke teman-teman, seperti ini dia hasilnya, dan tidak apa-apa masalah pelebotan ini hanya pelebotan kena grease ya teman-teman, stemplet. Kemudian kita pasang kembali. Oke teman-teman, ternyata setelah ininya dipasang ada kendala lain lagi ya teman-teman, yang mana kendalanya di sini ini sudah aus ya teman-teman. Ini sudah jauh termakannya, sehingga harus saya ganjal teman-teman. Dan untuk ganjalnya sendiri di sini saya potongkan bearing yang tadi ya teman-teman. Sorry, bukan bearing, maksudnya bushing yang tadi, yang bekasnya itu saya kecilkan teman-teman. Oke, lanjut, langsung pasang saja. Teman, di sini sudah saya ketatkan ya, dan di sini sudah tidak goyang lagi ya teman-teman. Sudah tidak goyang lagi, sudah saya ganjal dengan bushing juga ya teman-teman. Oke, langsung akan saya pasang ininya terlebih dahulu ya teman-teman. Karena ini sulit sehingga harus saya jeda-jeda teman-teman. Ini sudah dilem sama orangnya teman-teman, entah orangnya entah dibawa ke tuser lain, ininya dilem teman-teman.
Oke teman-teman, ini sudah saya pasang kembali ya teman-teman, dan kita lihat hasilnya apakah sudah mampu halus ya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, sudah mantul teman-teman. Jadi teman-teman dapat bedakan ya antara yang sebelum dirombak tadi dengan yang sudah dirombak ini. Oke, mungkin itu saja video kali ini dari saya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.